Jirpo lapen jirpi kedo-an aphan sitame penap Karbi ningkan kimi akardom. Kevangji aningkan nangli lapen nangli hemtun lapen jirpo jirpi kadokave do-an aphan sitame Karbi ningkan kimi ahirjume lapen ning karong ning kangsam nanglilong padunang. Ning karong meme alamthe ke lahenlo. Penang pen, penang an aningkan aphrang, ilitum Karbi akhei atum Karbi ningkan kimi talonlo pu pen ke, monit atum mate ilitum akhei atum methang Karbi ningkan kimi ketalonji aphan nangchihungbom lapen nang-inglumbom ason athe penang ladak do pulote moning ke hadak ta do, lapuson athaksi chihung chihungsi non abang ke ilitum methang jongjong Karbi ningkan kimi ketalonji aphan sitame arongtin arat tin sitame mate ilitum Karbi akhei arat tin along tin atum sitame chisekrep lapen klemrep lapen Karbi ningkan kimi ketalonle pu abang ke non abang ke jumpik asonlo. Si ilitum emethang ajutang mate emethang Karbi ningkan kimi kachetalon labangso arni ke-en thek abang ke ilitum aphan, ilitum akhei aphan isi milestone mate kepangthek arlong ason mate kepangthek anujok asonsi nangmanji pu henlo neli kamatha ke. Laso angbong pen ilitum ning arong meme tema sitame ison ahinthu mate ilitum akhei adar anat chelangdamlo pulo tangte labang ke asapso ining ke-oi meme ason ta do, nanglitum ta matha ta thek, ba matha rapetlo ta ilitum longji. Athe ke lahenlo, Karbi ningkan kimi katalonji aphan ilitum alongtin atum ba akhei adat ong muchot atum mate kiri karlan thek muchot chot adim along abang ke Karbi ningkan kimi ke-en sitame pathe bepik. Lapen alir acham pipik pensi ilitum talonlo, ilitum methang Karbi akhei emethang ningkan kimi kachetalonji aphan lake ilitum tame talonvek nangji lapen ilitum si talon nangpo. Ilitum akhei jongsi chetalonle pulo tangte anut kaprek ke Karbi ningkan kimi nangchethan dundelo. Kalang, labang ke ahoklo, sitame hala Karbi ningkan kimi, ilitum aningkan kimi ketalonji aphan itum akhorot, ilitum kakhorot atangka maha, ilitum akhei adat. Jongsi labangso akhei adat ilitum kakhorot ta hala ili kenam keret atangka poisa anta ilitum Karbi akhei arideng lelip pet asonte ilitum ko-an lone kemeji lapen ko-an lone ilitum akhei achuki chokam amo kangtangji lapen kangchoji labang ke nangli neli matha damlo pulo tangte ilitum aphan lata isi a-weakness mate ilitum aphan isi khei adat kachepa-ik mate ilitum akhei adat bang kaprek atum angtan keche kebe pen kevang aso, keche kebe aso atum ilitum akhei adat Karbi ningkan kimi amen pen mate Karbi ningkan kimi hadak ke-ongpi alanglitum akhei adat kepangcho dun labang ilitum aphan ningduk meme. Kalanglo, athe ilitum akhei atum abang ke beha bepar keklemji aphan non an sitame itum emek prang thekthelang ason. Kaprek kaprek asai ilitum tangka poisa kepa-ik alak alak ilitum pa-ik lapen kaprek akam keklemji aphan ilitum contract tang kaprek kaprek thetang tan akam keklemji aphan ilitum akhei adat kachepa-ik ke-ongpi do. Sitame beha bepar keparjapji aphan ilitum akhei atum non pusitame kachihung arpik jumpik hangjang la. Si ilitum akhei a-ove kimi atum akhei adat kedo atum sitame beha bepar ahin thu nangbar abeha bepar ahin kaparjapji aphan ajakong mate nangbor-i ra ilitum akenangji ason kedo-an ta hala methang Karbi akhei along le chenam cheret dam longpo asonte nangli khei neli khei adat do-an sitame ilitum Karbi akhei, Karbi akhei, Karbi along masi dopo. Sitame non abang ke ilitum akhei adat do-an sitame keche kebe aso alongsi le lam amat ilitum ke khorotpo, ilitum akhei, ilitum achokam amo abang ke nangpaphibom lapen nangchingthurthebom lapuson nangplangdet. Ilitum akhei jongsi beha bepar ahin thu chihungpik pu asonte, ingtangrak pu asonte, ilitum akhei adat tame Karbi alongsi dopo lapen Karbi akhei adat si ingchothupo. Labang ke ilitum ove kimi non ove kimi atum matha dam rapet lonang lapen Karbi ningkan kimi katalon labangso katalon ahut le nangli neli ilitum kadokave sitame beha bepar kapangniji aphan ilitum akhei aphan akenangsot thepik pu matha dam rapetlo pulo tangte mo iphi kevangji iliphrang a-ove atum aphan ale thepik nangmanji pu henlo neli ning kethe dam ke. Si peningve kadokave aphan sitame puthot Karbi ningkan kimi akardom. Karbi ningkan kimi nangli lapen nangli hemtun lapen hamphang, ilitum ahamphang, ilitum akhei atum aphan ning karong ning kangsam lapen ilitum akhei aphan isi kemesen aningkan le nangpaman pinang pu ning chethedamsi kadokave aphan sitame peningve video pen ajok lapu-an si ingtonkoklo. Te kevangji apor kaprek apor kaprek a-video le pen le itum chetong thulonang, peningve video nanglangdun apot nanglitum kadokave aphan sitame chorolo.